tsuag tiag tiag me nyuam yom. Da dej tag mas tsaug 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 zog. Kev thaiv paj ntaub kev zov me nyuam, paj ntaub yuav cas qig, kev tawb me nyuam. Tsaug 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 zog. Ua li ub li no los nws tsis sawv li, thaum nws tsaug zog. Sawv, sawv ib pliag mas tsaug zog. Sawv kiag, sawv kiag, sawv kiag, sawv kiag. Los tsev, ntxawm. Puv hli ces haj yam loj tshaj no cov phooj ywg. Twb tias tsis hnia no tab sis mas tos nco hnia tag. Tsuag tiag tiag, tsuag tiag tiag. Tseem thaiv paj ntaub, thaiv paj ntaub. Ua kaus mom. Ntxhais, yog koj tsis ua tsuag tsuag na. Niam ntxawm, thaum twg thaum nws tsaug zog mas ua li cas los tsis sawv li yom? Es nws tsis kam pw los? Nws tsis nyiam pw, hmo ntuj ces quaj quaj quaj, koj ua li cas kawg kev koj muab nws qais rau koj sab raj npab tsaug zog ces nws tsaug zog thiab no. Es hais koj tso pw saum hauv ncoo hauv. Es koj ua tsi? Ib lub kim ho. Ib lub, yog lub cheej koj lawv hais ib lub kim lawm, kim lub qub lawm. Tshaj 15 phav. Es koj yuav ib txheej los ob txheej? Cov ob txheej, ob txheej ib yam li cov ntawm ntawd ces kim lawm xwb mas. Niam ntxawm, es tsaus ntuj no nim tsis tsaug zog li ntag. Es niam ntxawm, koj muab nws, koj nruab hnub no koj txhob pub nws tsaug zog heev heev mog. Muab nws coj los tawb kom hmo ntuj nws lim lim ces nws thiaj tsaug zog zoo mog. Sawv na yom. Nws pheej ua nyuaj nyuaj thaum tsaus ntuj ntawd na, thaum 7 moos tag ntua, 8 moos 9 moos. Luaj no haj nim txawj ua nyuaj nyuaj thiab. Nyuaj ces muab nws khawm khov rau yus sab raj npab ces nws tsaug zog thiab no. Koj kuj puag, yus pw ces yus muab puag rawv yus sab raj npab no ces yus pw ces muab khawm no puag pw xwb. Ua zoo li muab nws tais os. Tsis tais tiag, kuj ua kom nws tsaug zog ces yus mam li tsaug zog tiag. Puag zoo zoo. Tus kav no, tus kav koj yuav thaum ntawd kuv yeej thov los. Hnub hmo tsis pub li tias tij laug tsi, Muaj maj li 12 moos los 1 moos mus mam mus. Los tuab tsawv tsawv thiab yom me ab yom. Sawv los nrog kuv xaws tshuab na. Ua cas ua phem luaj ne. Sawv, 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 tsaug zog ib chim me thiaj tsis laib ntxhov. Kuv tus koob hmoov lawm thaum ub tsis laib pw li yom. Nruab hnub no ces tsis pub pw li. Es nruab hnub no ces twb tsis txaus neeg zov ces twb tsis me nyuam tsis pw ne. Nej koj tam sim no peb khwv khwv peb tsis nco qab txais. Ces khwv khwv nco qab txais, thaum ub mas peb tsis ua dab tsi ces peb tab cais zov me nyuam, tab cais tawb me nyuam ne yom me tub yom. Saib, saib, saib. Yog zoo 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 puag no tsis txhob qhwv khaub ncaws li os, puag no. Tsis qhwv li os, cov khaub hlab ob vas twb puv. Tsis qhwv li os, puag no xwb, hnav khaub ncaws no xwb. Nej tias me nyuam tub kom txhob kho khaub ncaws xim no rau hnav xim no yog me nyuam ntxhais no tab sis mas twb yuav laib lauj. Twb yuav laib yuav kawg hnav lauj. Yuav laib ces kawg hnav, tsis hnav ces kawg xiam pov tseg ces kawg hnav no yom. No no hnav yuav tuab no. Hnub sov sov zog. Sawv, sawv los wb sib tham. Nws muab rau kuv twb tau tsaug zog. Aiv txais nkaus. Kuv nqa tuaj ces nws tsaug zog mam li. Nej saib seb ua cas los tsis sawv li os, tsuas yog ib tug mas tsis quav li. Qaij leg. Tab no koj tso plhuav pw me no. Kuv xav tos yus cem yus cov me nyuam tag mus no los hlub nyuaj mus no. Thaum hnub no mas tsis paub lwm hnub yug kiag tau, thaum nyob nruab hlis mas kua muag tiav tiag, ntws si mas thiaj paub tias nws txoj kev hlub li cas no. Yam, lwm hnub nej mam pom yom, mam sau sau kua muag tom toj yom. Txiv neej mas txawm lais mas txiv neej tsis tshua paub txog kev tu siab npaum li poj niam. Ces zoo npaum poj niam, muaj niam muaj txiv lawv tsis hlub mas nws thiaj paub. Ntuj, koj niam tias poj niam caiv ib hlis na. Poj niam txiv neej twb qhuas yus mas nyob nruab hlis yus twb noj qaib 30 hnub mas yus haj yam noj qab noj nag. Es lawv niam, neb tshuav tsawg hnub? Tshuav 10 hnub los? Ua yom, tsis nco qab. Nim ntxawm tsis nco qab ne, tsis puv hli lawm na. Koj nyob mas ntev ntev rau koj tab sis mas wb mloog ces ua ua tej no ces tos nco xwb yom. Kuv qhia koj tias yus nyob nruab hlis ces yus tus kheej no yus mloog ces, yus mloog ces nyob ib lub hlis ces ntev npaum nkaus ib xyoos rau yus li os ho. Tab sis mas cov nej sab nraud mloog yeej nkaus sai sai. Nej puas tau hu txiv yus tus txiv los? Neb yuav los? Ib lus cas nkawd mus na? Yog 12 yuav pog na muab dab tsi mus thauj? Muab chaw cia los nkawd muab dab tsi thauj los nkawd maj mam ua ob hnab tim ua ib hnab txhuv li thauj, thaum twg Nab Tais hais nkawd cov ob tim nrad los ob tim los no. Ntawd nqi xa kiag. Ua nyuaj ces cov nkawd tsis muaj tej. Mus niam ntxawm nkawd mus pem tsev, niam hlob yog ua paj ntaub. Paj niam ntxawm, niam hlob yog ua paj ntaub. Kav tsij yug ib tug koj niam ntxawm. Zov peb cov zis hnub peb cov ntxias qhob noom noj haib. Peb cov mas nej hlub hlub nej muab qhob noom no noj tas ib ntsis mas los me ntxawg no. Kuv thiaj laus ha, tsis yug ne na.